بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبعد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir de Sourah Al-Hujurat, nou ariv ayat nimero 14. Allah subhanahu wa ta'ala dir, قالت الأعراب آمنا. Bann A'rab, savedir bann bedwin, bann ki res dan badiya, dan dezer, zot dir, آمنا, nou finn amenn iman. قل, dir, donk Allah dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, لم تؤمنوا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Dir zot, لم تؤمنوا, ki zot pankor, zot pa finn amenn iman. ولكن, me selman, dir, أسلمنا, nou finn soumet. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, alor ki iman pa ankor rant dan zot leker. وإن تطيعوا الله ورسوله, si zot obeir Allah, zot obeir so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, لا يلتكم من أعمالكم شيئا, li pa pou diminie nanye dan zot bann bon aksion ki zot fer. إن الله غفور رحيم, sertennman Allah li Ghafour, li pardonn tou, e li Rahim, li ena mizerikord. Alor la, nou trouv enn sitiasion bien partikulier, kot Allah, li pe, koumadir, nou trouve, li pe fer enn diferans ant iman avek Islam. Iman ki vedir, Islam ki vedir. Alor, le verb se آمن, آمن يؤمن, so masdar, so verbal noun vinn iman. E enn dimoun ki ena iman, nou apel li mu'min ouswa moumin. Lot mo nou ena Islam, أسلم. Le mo se أسلم يسلم. Non ki nou gagne ladan se Islam. Selwi ki ena Lislam dan li, ki soumet, nou apel li Muslim. Donk, mu'min avek Muslim. Iman, ki ete sa? Iman, kouma bann oulama dir nou, dan enn definision sinp, التصديق بالقلب, nou krwar enn zafer kom etan laverite dan leker, بالقلب، مع الثقة, avek konviksion, avek konfians, والطمأنينة, e avek trankilite. Savedir mo leker trankil, pena dout, pena tirayman, pena konfizion, mo sir e sertin, an tout konfians e an tout kietid, ki samem laverite la mo krwar ladan. Sa apel iman. E iman li dan leker. Islam, ki ete sa? Islam, se, nou definir li kom etan lasoumision. Nou tradir li kom etan lasoumision. Soumision a lavolonte d'Allah. Islam vedir nou fer shahadat e nou fer bann pratik seki aparan. Alor, pou nou konpran pli bien, nou get sa ayat la, so sabab nuzul, sirkonstans dan lekel li finn revele. Li finn revele konsernan enn group bann dimoun depi dan tribi Banu Asad ibn Khuzayma. Bann Banu Asad depi ibn Khuzayma, zot sorti dan Badiya, apel zot bann Badawi, bann Bedwin. Savedir se pa bann abitan lavil, se bann abitan dan dezer. Apel zot bann Arab. قدموا المدينة في سنة جدبة. Zot finn vinn dan Madina dan enn lane kot ena lafaminn, kot ena lasesres, kot, koumadir, later pa fertil. Donk, bien difisil pou gagn manze, ena lafaminn. وأظهروا الشهادتين. E zot finn dir de shahada. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Donk, sa montre ki zot inn vinn mousalman, zot inn dir de shahada. ولم يكونوا مؤمنين في السر, me dan kasiet, zot pa vreman mu'min. Alor, وكانوا يقولون لرسول الله صلى الله عليه وسلم, zot ti pe dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, أتيناك بالأثقال والعيال, nou finn vinn ver twa avek tou nou bann burden, athqal, tou nou bann responsabilite. Nou pe rod manze, nou pa pe gagne, nou ena bann responsabilite. والعيال, عيال vedir nou bann fami, bann dimoun ki depann lor nou. Donk, nou pe vinn avek nou bann difikilte. ولم نقاتلك كما قاتلك ابن فلان. E nou, nou pa finn lager kont twa, nou. Parey kouma tel tribi finn lager kont twa. Nou, nou pa finn lager kont twa. فأعطنا من الصدقة. Alor, donn nou sadaqa. Zot inn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina pou vinn rod sadaqa. Zot inn fer shahada pou sa. وجعلوا يمنون عليه, e zot inn koumans, kouma dir, mansionn sa zafer la, kouma dir, akoz ki zot ena iman, kouma dir, zot pe konsidere ki zot inn fer enn faver la. Get la, nou pe amenn iman la. Alor, to bizin donn nou sadaqa. Hein? Zot pe fer al-mann. Se sa ki apel al-mann, ki vedir, sa vedir mansionn enn faver, seki zot, zot apel faver. Bann ayat ki vini apre, nou pou trouve Allah, li demanti zot lor la. Alor, nou amenn iman, enn faver ki nou fer, alor, donn nou tel zafer, donn nou sadaqa. فأنزل الله تعالى فيهم هذه الآية, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa ayat la. Alor, Imam As-Suddi, rahmatullahi alayh, li, li dir ki sa finn revele konsernan bann Bedwin ki finn mansione dan Soura Al-Fath. Dan Soura Al-Fath, mansionn bann Bedwin osi. Zot dir, يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم, kouma Allah dir, zot dir avek zot lalang seki pena dan zot leker. Par exanp, bann Muzayna, bann Juhayna, Aslam, Ghifar, Ad-Dayl, Ashja, tousala, zot dir, آمنا ليأمنوا على أنفسهم. Zot dir, nou ena iman pou ki zot gagn, kouma dir, bann rises ki bann mousalman gagne, bann bitin, tousala. Selman, kan dir zot trap zarm, nou al lager, la ki arive, zot res par deryer. Zot met zot iman devan, sipozeman, pou zot gagn kiksoz, me selman kan dir zot ale, nou bizin fer jihad aster, trap zarm, ki zot fer? Zot res par deryer. Sa se Imam Suddi so lopinion ki inn revele lor bann la. Alor, la nou trouve ki iman, ki ete sa, se tasdik, nou krwar avek tout konfians e an tout kietid, avek trankilite dan leker, ki tel zafer li vre, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li inik, li tousel merit ladorasion, e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul, Allah so Nabi, nou bizin swiv li. Sa iman. Islam ki ete, Islam vedir dimoun la li vini, li fer de shahada, li met an pratik bann prinsip Islam. Kouma nou aprann dan hadith Jibril, hein, kouma bann oulama dir, pli gran hadith, Ummul Ahadith, mama de tou bann hadith. Long hadith kot bann sahaba dekrir, nou ti pe asize dan Madina avek Rasoul sallam, e enn dimoun vini, dimoun la, li dekrir li enn fason kot zame nou trouv li avan. Se Jibril alayhis salam ki pran form dimoun. Li vinn poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li pou ki bann sahaba zot, zot aprann. Alor, parmi bann premie kestion, li dir li, "ما الإسلام؟" Islam ki ete sa? Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله," ki to fer temwagnaz ki pena okenn divinite apar Allah e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so mesaze. Apre li kontigne, li dir li, "وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا." Lerla li mansionn bann lezot pilie, ki to akonplir namaz, to donn zakat, to gard roza Ramadan e to fer hajj, si to gagn lokazion, posibilite pou fer li. Donk sa se bann pratik. Dir shahada avek labous e pratik din, sa se Islam. Savedir, sa dimoun la, li soumet. E kan ena leta islamik, si li dir li mousalman, be li bizin montre ki li pe donn zakat, li bizin montre ki li pe fer namaz. Donk sa se Lislam, lasoumision. Dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ena enn gran deba lor la, diferans ant iman avek Islam. Ena sertin dir ki li parey. E dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou, nou dir ki iman li akhas min al-Islam, savedir li pli spesifik ki Lislam. Iman, li pli spesifik ki Lislam. Savedir nou kapav, kouma dir, nou pran li enn gran set, Islam, iman, li enn subset ladan. Enn dimoun li kapav muslim, me li pa mu'min. Enn dimoun li kapav mu'min, me li bizin kelkepar neseserman muslim, bien ki kapav ena bann mankman ladan, dan so soumision ki li ena. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم." E si zot obeir Allah, e zot obeir so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, "لا يلتكم من أعمالكم شيئا," Allah, li pa pou diminie dan nanye zot bann bon aksion ki zot fer. Savedir, zot pa pou perdi zot bann bon aksion. Allah li Ghafour, li pardonn tou. Allah li Rahim, li fer mizerikord, li fer rahmat. Alor la ki arive, nou konpran sa bann Bedwin la. Kestion poze, eski se bann mounafik sa? Munafik, savedir selwi ki vinn fer krwar ki li ena iman alor ki li ena koufr andan. Ouswa se bann dimoun ki zot pe vini, me selman zot zis bizin ena enn pie, enn tigit pli ferm dan zot leker. Alor, boukou bann oulama, parmi bann sahaba, Abdullah ibn Abbas e bann lezot ankor, zot dir non, sete bann bon dimoun sa, pa munafik sa. Ena sertin dir ki munafik sa, me mazorite dir se bann bon dimoun sa. Zot zis, kouma dir, inn retard sa etablisman iman ki sipoze ena dan leker la. Zot inn soumet. Savedir, kan nou get andeor, nou pou trouve zot inn vini, zot inn dir shahadatain devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot koumans pratike tousala. Zot inn vinn dir, be vwala, nou pe soumet. Alor, zot pe claim zot par ki zot sipoze gagne antan ki mousalman. Ki ariv iman dan zot leker, alor iman la, kouma dir, inn retarde enn tigit. Alor, pou nou konpran li, nou fer diferans ant sa avek enn munafik. Enn munafik, ki ete sa? Se selwi ki li pena iman dan so leker, li ena lekontrer, li ena koufr dan so leker. Selman li pe vinn fer sanblan, li pe vinn fer krwar ki li ena iman. Li kone li, ki li pena iman. Li pa krwar, me li pe vinn fer sanblan. Bann la pa koumsa zot. Zot inn vini, zot inn soumet, zot inn dir, ok, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, ki li pe dir? Li pe dir, bizin fer sa. Ok, nou fer sa, nou fer sa. Sinserman, zot pe fer. Zot bizin enn tigit anplis. Alor, sa, kouma bann oulama dir nou, sa iman la, li pe vini sa. Yutawaqqa, pe expected from them sa. Selman li pe pran letan, li pe vinn enn tipe apre. Ena boukou dimoun koumsa. Nou pran lexanp enn dimoun ki li kontan enn tifi mousalman. Li pa mousalman, li kontan enn tifi mousalman. Ouswa enn tifi, li kontan enn tifi ki pa mousalman, li kontan enn garson mousalman, aster la, zot anvi marye, be li bizin vinn mousalman la. Alor, li pa konn nanye dan Lislam. Li kontan sa tifi la, li kontan sa garson la, li dir, ok, mo pou adopte to relizion. Me li pa konn nanye dan relizion la. Alor, li, premie zafer, li pou soumet, nou pou dir li dir la, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasul. Li pou dir, nou pou donn li so tradiksion. Ok, savedir tel zafer, savedir. Ki so meaning, ki so inplikasion? Li pa ankor pran lankraz dan leker la. To bizin fer namaz, to bizin fer sa, to bizin gard roza. Li pou soumet dimoun la. Sinserman, li pou soumet li. Selman, li pou pran enn tipe letan. Sa dimoun la pa ipokrit. Ena ipokrit. Ena li pou vini, li kone, li pa ladan, me li pe vini zis pou enn bi, kouma li gagn so bi, li ale, ouswa ena fer ipokrizi pou fer ditor, kouma ti ena dan lepok Rasoul sa. Li, li pa ipokrit, li, selman li pe pran letan. Alor, kouma Allah dir, "Qul lam tu'minu", dir zot, zot pa ankor amenn iman. "Walakin qulu aslamna", me okontrer, dir, "Aslamna", nou finn soumet, "walamma yadkhulil imanu fi qulubikum". Iman pa ankor rant dan zot leker. Savedir pe atann ki iman la pou rantre, li pou etabli laba. Savedir zot bizin rant iman tammatan, konpletman. Alor, ena enpe semin pou zot fer, pou ki zot rant dan iman konpletman. Antretan, bann aksion ki zot pe fer, ki pou arive? Eski li barbad? Non. Allah pe dir non, zot aksion, li pa perdi. Allah pa pou fer zot perdi zot aksion. Selman kontigne dan zot sinserite, kontigne persevere ladan. Hein, iman, krwar avek konfians, avek konviksion, anmemtan Islam, tou seki nou dir la, e kan bizin ariv ler, par exanp, kan ariv ler pou fer jihad, ou pran ou zarm, ou vini, ou dibout ansam ek mousalman, ou fer jihad, bi amwalihim wa anfusihim, avek tou zot dibien e avek zot mem, zot sakrifie zot mem. La, Allah pe, kouma dir, pe insit zot pou zot kontigne ladan e anmemtan pou zot kit bann move labitid avan. Akoz sa, Allah dir, "Inna Allaha ghafurur rahim." Sertennman, Allah li Ghafour, li pardonn tou zafer, e li Rahim, li fer rahmat, li fer boukou rahmat. Donk, kit zot bann move labitid, vini rant dan Lislam kaffatan. Udkhulu fis silmi kaffatan. Rant dan Lislam konpletman. Li montre enn seminnman. Li montre enn seminnman. Alor, ena boukou dimoun ki bizin pran leson ladan. Sirtou bann dimoun ki pe fek rant dan din. Ena diferan sirkonstans kot zot rant dan din. Alor, mo terminn lor la, ena bann move konsep ki bann dimoun ena, pa kone kot zot al aprann sa, ki finalman zot repous bann dimoun. Dan plas zot atir dimoun ver din, zot repous dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou atir dimoun. Ena lexanp bann mu'allafatu qulubuhum. Kan ti pe done, ti pe donn zot plis kifer pou zot aprose avek din, zot interese avek din. Alor, ena dimoun dan mousalman ki li fer, li repous bann leres. Li ena enn regar ziz, enn regar, koumadir, pe ziz dimoun la, toultan li ena enn regar kot, koumadir, li pe pans move lor dimoun la. Sa li pe vini pou enn move lintansion, sa. Koumadir, by default, dimoun la, li fotif, amwin ki li prouve lekontrer. Nou bizin pa azir koumsa avek bann dimoun, parski nou bizin konpran kot zot pe sorti, kot zot pe vini, ki sakrifis zot pe bizin fer. Dan zot ideolozi mem, ki kantite sanzman bizin ena dan zot leker, dan zot pratik. Nou pa kone kot zot pe sorti, ki sa inplike pou zot sosialman, dan zot fami, ki kalite desirman sipoze ena politikman, ena fwa. Ena dimoun, li fer sa, li gagn problem ek lapolis, li pe bizin kasiet. Konbien mousalman ena, kan ou get li, ou pa pou dir li mousalman ditou. Ou pou dir sa, lot kote net sa. Selman, kan li gagn ou tousel, lerla li fer ou kone ki li mousalman. Parski li pe bizin kasiet, ena tro boukou problem lor li. Alor nou bizin enn tigit soup, nou bizin saz anver sa bann dimoun la. Nou bizin sa. Anmemtan, nou pa naif, biensir, nou pa naif, me selman nou bizin saz anver sa bann dimoun la. Enn lexanp ki nou dir, enn dimoun, li vinn masjid, li sorti dan enn lot kominote, li vinn masjid, li interese avek Lislam, alor bann dimoun dan masjid dir li, non, to bizin, bon, pa kone kot sa sorti, enn zistwar ki mo'nn tande, to pa ankor gagn 40 an, kan to gagn 40 an, to trouve la, donk, tou din ki li fer, li atir dimoun ver din la. Nou, seki nou pe fer, nou pe repous dimoun, nou pe tir dimoun. Alor, get sa bann fleksibilite ki ena la, get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou. Mem kan li kone dimoun mounafik, li ti kapav sot zot likou. Petet nou, dan so plas, nou ti fini sot zot likou. Me li, li azir enn lot fason. Tansion ena problem, tansion ena lager sivil dan Madina. Alor, dan bann lot ayat ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala pou explik ankor, nou pou konpran ankor plis lor la, li pou definir kisannla vreman enn mu'min. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer iman vinn ferm, ankre dan nou leker, nou vinn bann vre mu'min e anmemtan nou vinn bann vre muslim, hein, nou soumet totalman a la volonte d'Allah, nou soumet lor lord de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li aksepte nou kom tel. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.